Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a kan zoh i a kan rak leng khotu dawtmi nu le pa u le nau hna, Bawi Khrih min nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN channel nih thawng kan rak thanh ṭhan cang lai. Philippine ram ah tilawng an i den sual i minung nunnak 31 a liam. Philippine ram Cebu pengṭheng ah minung citmi tilawng le tiphurhmi tilawng an i den sual ruangah minung nunnak 31 a liam i kual cungah liomi 171 um rih tiah theih a si. Thilphorh tilawng Sulpicia Express ti auhmi minung 800 leng nih an i citmi St. Thomas tilawng he hmaitawn in an den ruangah mah vialte thih lonak he kan tong tiah khualtlawnnak lei Wanci zung nih thawng an thanh. Philippine ram tikulh 7100 in sermi ram a si i minung million 80 leng an si tikah vanlawng in khualtlawn hi an caah a har tuk cio i atu bantuk in tilawng khualtlawn hi an hman bikmi a si i tilawng khualtlawn tikah ṭha tein an tlangtlak le zohkhenh zong an um tuk lo i saram ning cio in tlunkal ruangah minung nunnak a liam hi a tlawm ti lo. 1987 Christmas thla ah Philippine khualipi Manila ram ah minung citmi tilawng cu a dang he an rak daih bal cang i minung 4300 nunnak a liam tiah AP cherhchan thawng kan theih. Australia soft rock band Air Supply nih Chin le Kachin caah bawmhnak concert an tuah. Vawleicung soft rock in a min thang taktak ni Air Supply nih Kawlram MCC hall chungah Chin le Kachin ram caah sianginn kai duh ko nain a kai kho lomi caah tiin concert an tuah i an hmuhmi tangka vialte cu Pakan Entertainment nih an tawlrel piak hna lai tiah thawng kan theih. Kawlram chungah minthang bik Aaron Cross Band zong nih Air Supply hlasak an thawk hlan ah Lep Thio, Angi, Myoji le Wine Wine zong nih an rak zohtu mipi pawl kha thazaang an pek ve hna. Mah Air Supply le Iron Cross concert ahcun luhman ticket 20,000 in 55,000 karlak in an zuar i an hmuhmi tangka vialte cu Chin le Kachin ram thimnak caah an pek dih lai tiah Pakan Entertainment ṭuanvo ngeitu U Ni Ni nih a chimmi Mizzima cherhchan in thawng kan theih. Thomas O.J. Quintana Chinram a phan. UN nuhrin covo lei ah a hlei in thlahmi Thomas O.J. Quintana cu Chinram Mindalet le Kanpalet ah tluang tein a phan tiah thawng kan theih. Quintana nih Chinram kan phanh tikah nan dir nan ṭhut dirhmun ka mithmuh nan si i a lenglei zoh in ka lung a nuam hrimhrim lo tiah a chim. Cun caan saupi zong nuhrin covo kong ah nan tonmi harnak hi pakhat cio aa khat lai lo i mah kong ah caan pek in bia kan ruah khawh lomi hna zong hi ka lung ṭha lo tuk tiah a chim chap. Chinram a tlawn chungah a tam bik cu biaknak lei upa he biaruahnak an nei i Chinram ah biaknak kongkau a zalong lo ning cu fiangfai tein an chim khawh ko lai tiah Mindat um khuami pakhat nih a chim. Kanpalet zongah khuanu khuapa le biaknak lei upa pawl he tonbiaruahnak an nei i Kanpalet ah thil a cangmi pawl cu fiangfai tein Quantana nih a theih dih ko lai tiah tonbiaruahnak aa tel vemi pakhat nih a chim. Cun Cho miphun nih a dang tein ton an duh ve nain a caan a nei ti lo ruangah kan tong kho lo i Cho miphun aiawh in kan lung ṭha lo tuk tiah rianṭuantu pakhat nih VOA sinah a chimmi cherhchan thawng kan theih. Chinram khualeng hmunnuam pathum sak ding U Win Tun Environmental Conservation and Forestry Minister nih Chin State i Rih Tibual, Bawipa Tlang le Zinghmuh Tlang ah khualeng hmunnuam sak i timhnak kong a chim tiah media pawl nih an thanh cio. Asinain phungzul repressor loin cu bantuk thil ti ding cu pawngkam um Chinmi nih an rem lo. CNP Chin National Party Chairman Zozam nih a chim an ti i cozah nih cu rian cu a thawk hlan ah a herhmi zulhphung a ser ta awk a si tiah an chim. Cozah nih zulhphung a hramser a timh ko tiah Eleven Media nih a ṭial. Zeitik ah dah zeitindah cu rian cu ṭhuanchuah a si lai timi cu thanh a si rih lo. Kan hnu thla ah khan Rih tibual kiang ah cozah nih khuathar tlak ai timhmi pawngkam khuasak minung nih an hnon. Zeihmanh chim le ruah kan si lo, khuathar tlak ruangah thingkung ram hna an i rawk lai tiah pawngkam minung nih an duh lo. Minthang Rih tibual le Zinghmuh tlang rili in pe 8414 a sangmi cu Falam peng ah a um i Bawipa tlang rili in pe 7000 ringlo a sangmi cu Thantlang peng ah a um tiah GNC cherhchan in thawng kan theih. Egypt ram minung nunnak a liam chin. Egypt ram Muslim Brotherhood dirkhamhtu hna le ralkap kar buainak ah minung 8 an thi chep tiah rianngeitu lei nih an thanh. A thimi tam deuh hi Ciaro ah an si i hmun dang ah a thimi zong an um len. Alexandria khua duhlonak langhtertu pakhat nih tulio cozah cu Mubarak cozah he an i dannak a um lo tiah a chim. Ralkap nih uknak a thlah hlan lio duhlonak kan langhter lai tiah dotu lei nih an aupi i Egypt ram hmun tampi ah nitlak hnu mei nan hmih lai timi nawl an chuah tiah ASP cherhcherh in thawng kan theih. CNF nih Chinram siangsangrun ah computer a hlut hna. Kawlram ah ṭhanchonak a tlawm bikmi Chinram kulh i siangsangrun 30 ah internet a ngah chih ding in computer 900 leng an hlut tiah CNF Chin National Front ṭuanvo a ngeitu pakhat a simi Dr. Sui Khar nih The Voice sinah a chim. Computer le internet line pawl hlut ding in state acozah ṭuanvo ngei pawl he lungtlinnak in hlutmi a si caah computer cu sianginn pakhat cio ah milurel in kan hlutmi a si tiah Dr. Sui Khar nih cun a chim chap. CNA CNF cu 1988 kum 8 kum ah a dirhmi a si i May ni 7 kum 2022 ah Kawlram pumpi acozah he kahdaihnak an tuah tiah The Voice cherhchan in thawng kan theih. Hakha Dawrthar sang ah Laithil zuarnak an baoh. Hniang nali zan ah Hakha Dawrthar sang sizung lampial pawng lamchak lei leng Suinanci Laithil dawr cu mifir nih innka tawhrenh an baoh i tangka in kyat tingriat le thong 69 hrawng man an firpiak. Zinglei nai 7 hrawng ah dawr thawn dawr on kan i van tim i tawh a um lo tiah ka fanu Suinanci ka auh i zeicadah nizan innka nan hrenh lo maw tiah ka hal. Kan hrenh ko a ti i innchung kan hun zoh tikah cun thil kan chiah ning a rak um ti lo tiah dawr ngeitu Suinanci i a nu nih Hakha Post sinah a chim. Counter chungah kan chiahmi Laihni pawl zun 31 hrawng an lak. Cun a kam i kan bahmi a kengkip ah an lak i a zapi tangka chiat tingriat le thong 69 hrawng men an lak tiah dawr ngeitu Suinanci nih a chim. Mifir nih hin tangka an kawl nak ah counter chung kuang zong an rak chuah dih. Sinain tangka hi dawr ah kan chia bal lo, inn ah kan ṭinpi peng i tangka fang cu lakmi an ngei lai lo tiah a chim chep. An dawr bauhnak kong hi dawr ngeitu nih Hakha palek sinah report an tuah. Innka hi cung le tang in tawh pathum kan hrenhmi kha a tawh bak in an kal dih khawhmi zoh tikah mifir hi ngakchia cu an si lo kho men. Tawh cu inn kam ah a ning tein an rak chiah ta fawn tiah inn ngeitu nu nih a chim. Kan khua chungah inn baoh le fir hi a tam chin lengmang i a tlaih zong an tlaih lengmang ko hna nain a dai hlei ding a um ti lo. A karh hmanh an karh chin khomi a si, zeicahtiah a firtu kha an sualnak he an tlaih i chimhhrin le thongthlak zong um lo tikah cun kan khua chungah fir hi style pakhat bantuk men a si cang tiah chungkhat upa pakhat nih a chim. Kan hnu IBC biakinn lei a hnu deuh ah mi inn a bauhtu ngakchia pawl zong an nu le an pa nih an rak kan len i zei kan ti hna rak kan ngaithiam ko u tiah an kan nawl peng caah kan ngaihthiam kho hna. Upa cheu nih cun ngakchia kan dawt taktak hna le khua le ram le miphun kan dawt ahcun upadi ning in cawnpiak le chimhhrin hi a ṭha ko kan ti nain a cheu nih Khrihfabu pakhat si i mi ngaihthiam lo cu tiah a ruatmi an um caah khatluk mifir kha kan khua chungah thlah an si ko ṭhan tiah IBC Khrihfabu upa pakhat nih Hakha Post ah a chimmi cherhchan thawng kan theih. Saimok Khan nih Kawlram fimnak a niam tuk rih tiah a chim. Kawlram Vice President changtu Dr. Saimok Khan nih Kachin ram sianghleirun le IT lei sianginn pawl cachimtu saya sayamah ton biaruahnak a ngeihmi hna ah Kawlram sianginn cachim ningcang a niam tuk rih kongkau fiang tein a chimh hna. Kawlram chung sianghleirun pawl cu nitlaklei sianginn sinah cun chim awk kan tlak lo. Asia sianghleirun pawl hmanh ah kum tampi i zuam hnu lawngah kan phanh khawh te lai tiah a chim. Kawlram fimcawnnak ah atu thawk in rem a si lo ahcun kum 2030 chungah Asia sianghleirun kan phan kho lai lo tiah NLD fimcawnnak lei ṭuanvo ngeitu Dr. Ting Lun nih a chim. Fimcawnnak kan remh lai ti tikah fimcawnnak vuanci nih tha a pek lo ahcun remh khawh a si lo i a herh bikmi cu vuanci zung tampi nih duhpaoh in thim le rian khinh an si tikah an ṭuan khawh ding nih an ṭuan kho bal lo. Mah ruangah tlakmi minung le hmunhma pek a si ahcun fimcawnnak hi kan remh khawh colh lai tiah Dr. Ting Lun nih a chimmi cherhchan in thawng kan theih. Kumriat nute tlanglawng chungah an tlaihhrem. India ram Chachi State ah kumriat nute tlanglawng chung ek inn ah an tlaihhrem tiah Indian police nih an chim. Hi bantuk Tlaihhrem phun hi kan hnu thla hrawng ah paruk an um cang. Ngakchia nu a tlaihhremtu pa hi kum 40 hrawng a si i ngakchia nu a nu he aa thei mi an si ṭheo lai tiah Police Aragua nih an chim. Ngakchia nu cu niruk ni zingka tlanglawng station ah an hmuh. Hospital ah an kalpi i a dam ngai cang tiah an chim. Hi ngakchia nu tlaihhrem a si ruangah India ram miphun an thinhung tuk i duhlonak le lungtlinlonak an langhter. Kan hnu thla ah minung paruk cu a va he cycle aa cit liomi nu a va cu an velh i a nupi nu an tlaihhrem ruangah biaceih zung nih a thih tiang thongtlak ding in biaceih piak a si tiah CNN cherhchan in thawng kan theih. Hniang na 18 kum 2023 Washington DC area ah Chin Relief Development Program hruainak in DC hruaitu upa pawl sinah tonbiaruahnak an nei kho. Hi tonbiaruahnak ah hin The Chin Foundation i hruaitu Pu Za Bik Bual Theng, Thantlang Baptist Church Senior Pastor le Chin Baptist Convention President a ṭuan liomi Reverend Thawng Kam le a thaisung nu Pi Tial Hnem nih an telpi khawh ve hna. Lairam kan sining le zeitindah hmailei kan ṭhancho khawh ning a si lai tiah an ruah le an thinlung chung a ummi an chim. DC area hruaitu hna he biahalnak le pakhat le khat ruahnak an i pe hna. Meeting a kaimi cu an lunghmui ngaingai tiah thawng kan theih. Hi tonbiaruahnak ah CCN zong sawm kan si ve i DC area CCN team nih an va telpi ve khawh hna. Facebook hmanthlak atu le atu thlen peng a ṭha lo. Vawleicung minung billion pakhat leng nih an hmanmi Facebook kongkau ah England ram Birmingham sianghleiruun hlathlai tuahmi ah atu le atu hmanthlak thlen lengmang hi a ṭha lo tiah hlathlainak an tuahmi an hmuh. Hawikom le chungkhat pawl nih timeline hi zohpiak tawn a si lengmang bantukin timeline tharchuah peng hmanthlak atu le atu thlen peng ahcun hawikom le chungkhat pawl zong nih phundang ruah i i hlatnak a fawite tiah an chim. Cun a bik in hawikom he a phuphu in hmanthlak te pawl, chungkhar lengchuah i rawl ei lio hmanthlak te pawl, rawldawr kip einak paoh hmanthlak tar te pawl, party hmanthlak tar i hawile va ṭhekmi nih hin mi thinlung chungah phundang in a umter i hawikom chungkhat zong nih a donghnak ahcun zumh lo mi minung ah i chuahnak a si tiah hlathlaimi an hmuh. Minthang cangmi company ngan pipi zong nih an thil chuahmi le zuarmi kong ah atu le atu hmanthlak an thlen peng a si ahcun market chungah duhning in an lut kho lo tiah ruahnak zong an chap hna. Mah Facebook hlathlainak hi Birmingham sianghleiruun ah sianginn kai liomi minung 500 an hlathlai hnu ah thawng an thanhmi a si tiah Tagline chirhchan in thawng kan theih. Smartphone nih feature phone a tei cang. Vawleicung fimthiamnak a ṭhancho chin bantukin minung pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah internet phone lo cun a si kho lomi thil ah a cang i mah chung ah cun phone hi mi kip nih ngeih duh ciomi thil pakhat a si tiah Gartner phone kong hlathlaitu bu pawl nih an chim. Feature phone hi minung pakhat le pakhat i pehtlaihnak le hla te pawl lawng chuah khawh a si tikah a luanciami caan ahcun feature phone a hmangtu mipi nih an rak uar deuh i feature phone nih smartphone hi market lei in a rak tei tuk nain atu ahcun hla le phone in i chawnh lawng si loin internet in zeizong thil tuah a duh tikah smartphone market a kau chinchin cang tiah Gartner bu pawl nih thawng an thanh. Smartphone pakhat chung in bank thil cawk duhmi le zeizong te mobile apps an chiah tikah minung pakhat nih a thawhka a chantling cung zong in pizza a order khawh i a herhmi a dangdang thil vialte kha ihkhun cung in a tuah khawh dih tikah feature phone cu hmunhma a ngei ti lai lo tiah Gartner bu pawl nih an chim. Smartphone pawl a hmang bikmi ram cu Asia, Latin America le nichuahlei Europe an si i smartphone ah Samsung hmai ah a kal i Apples nih a hnu in a zulh tiah Gartner chirhchan in thawng kan theih. India ti ralkap tilawng a puak. India ram tilawng ralkap pawl umnak hmun Mumbai ah ticung in a kalmi tilawng an i dinh lio ah tilawng cu a puak i mei a alh i tilawng ralkap tampi an thi. India Defense Minister A.K. Antony nih minung pazeizat an thi ti chim lo, a chim lo nain ralkap tampi an thimi kong ah an lung a ṭha lo ngai nak a langhter. Defense Minister nih cun tilawng a puak lio hrawng ah hin tilawng cungah minung 18 kan hmuh hna a ti. Tipil thiam pawl nih an va kawl len ko hna nain minung mi pakhat hmanh an hmu hna lo. Hi tilawng cu Sinhuk Raksak tiin an auh i Russia nih 2010 August in a remh i tukum January thla in khan an hmanmi tilawng a si tiah CCN chirhchan in thawng kan theih. Vawleicung ah kum upa bik a si tiah an ruahmi pa Fresquia Bolivia khua ah khua a sami Carmelon Flores Lara cu a nai thla chungah kum 123 a tling tiah Yahoo News nih a ṭial. A tupa Edwin kum 27 nih a chimnak ah ka pu hi 1933 ah Chacho le Paraguay ral ah aa rak i tu bal cang tiah a ti. July ni 16 1890 ah a chuak tiah a birth certificate ah cun aa ṭial. Asinain amah birth certificate hi a hmaan le hmaan lo fiang tein theih a si lo. A ruang cu Bolivia hi 1940 tiang birth certificate an rak ngei rih lo ti a si. Thongla pakhat nih zei rawl dah na ei bik tiah a hal i noodles le facang hi a tlawmte lawng ka ei. Alu le pe ka cin i mah pawl hi ka ei bikmi a si tiah a leh. Cun ka dinmi ti hi tikhal a zumi i tlangcung in a luangmi ti khi ka dinmi a si tiah a ti hna. Lam tampi kan kal, satlai pawl he ramlak ah kan kal lengmang tiah a ti. Asinain ka umnak in meng 50 leng ka kal bal lo tiah a ti. Genesis World Record nih a chimnak ah atu lio kum upa bik cu Japan nu kum 115 a si. Cun vawleicung kum sau bik a nung balmi ah kum 122 le ni 164 tiang a nungmi Jenny Calment timi France nu kha a si. 1997 ah a thi. Flores nih fa pathum a ngeihmi hna lakah Cecilius kum 67 lawng a nungmi ah aa tang. Amah nih tuu 40 le tuchin 19 a ngeih hna. Bolivis nih birth certificate an pek mi hi a hmaan ko ahcun amah hi vawleicung kum upa bik a si lawng si loin kum tam bik a nungmi zong a si lai tiah Yahoo News nih a ṭial. Kum 2013 chung HPH Hakha peng hawikomhnak pumpululh celhnak cu HPH comedy hruainak in hlunghlai ngai in hniang ni riat in ni hra tiang tuah a si. HPH pumpululh zuamnak ah HPH champion cup cu Chuncung nih an bawmh. Aa zuam khomi team hi pariat an si. Chuncung, Mi-e, Hakha Station, Hakha Khuahlun, Hakha Cawbuk, Hakha Khuatar, Zokhua Vantlang le Senthang hna an si. A hmasa bik ah Chuncung le Senthang peng an chuih i goal hnih goal khat in an tei hna. Cun Hakha Station he goal hnih goal khat, Zokhua Vantlang he goal hnih goal khat in an tei hna. Mi-e he semi final cu goal khat veve in an si i penalty in an chuih hnu ah goal li goal hnih in an tei ṭhan hna. Khuathar he final an kai i goal khat goal tungia in an tei hna. A thiam bik best player ah Hakha Khuathar in Hlei Cung nih a ngah i a thiam bik hnukham defender ah Hakha Station in Uk Hnin Thang nih a ngah. A thiam bik a laikai midfield player ah Hakha Station in Tin U nih a ngah i a thiam bik ningchim coach ah Hakha Khuathar in Pu Zung Hnin nih a ngah. Kawlbawh thiam bik laksawng zong Chuncung Kawlbawh Joseph Cung nih a lak. Hmaikal thiam bik laksawng zong Chuncung in Val Tawk Zel nih a ngah. Kawl tam bik suttu laksawng zong Chuncung ṭhiamṭhiam in Tin Kap Lian nih a lak fawn. Malaysia HPH hruaitu tuanbia cauk chungah Chuncung nih min ngeihnak tuanbia dawh pakhat kan ngeih khawh ve cang caah kan lung aa lawm khun. Hi kan teinak hi kanmah kan thiam ruangah a si lo. Kan teimaknak nih a kan hmuhtermi a si. A kan zoh hmuhtu pengtlang hruaitu upa hna le mipi hna zong nih an kan lawmhpi cio lai tiah kan zumh tiah Robert Ngun Sang nih a chim. Khuapi nih CRC lei upa hna, HPH pengtlang upa hna le fellowship pastor upa hna zong an sawm hna i sunglawi ngai in vok sumruk he an lawmhnak thlacamnak le rawlhrawmnak an tuah tiah thawng kan theih. Hniang thla ni hra ah Phungcawng i CYMA nawlngeitu nih Pu Van Vanla Lenga Khrihfa upa le Local Council Secretary a ṭuan liomi cu camping a tuahnak ah an auh i hniang ni 14 hlan ah khua chuahtak ding in an chimh. Hiti in Pu Vanla Lenga an dawi chuah ruangah Mizoram mino cheukhat nih an i tuar kho lo i Phungcawng khua Baptist Pastor nawlngeitu sinah zeitin kan tuah ah a ṭha lai tiin ruahnak halnak an va ngei. Pastor pa nih CYMA nawlchuahmi hi let ṭhan ding in kan chimh hna lai i an duh lo ahcun a herh ning in kan cawlcang ve hna lai tiin bia an i ruah hna. CYMA nih Pu Vanla Lenga Hniangthla ni 14 ah an chuah lai an timi cu an let ṭhan. Umnak nawl an pek ṭhan i Pu Vanlalenga cu a lunglawmh tuk ah ruahlopi in a tlu i Aizawl Hospital ah an kalpi i hniang ni 16 ah dam tein sizung ah a chuak ṭhan. CYMA nih Pu Vanlalenga an ṭhawlnak a ruang bik cu hniang ni sarih ah CYMA nih an rianṭuannak hi fimkhuar deuh in rian an ṭuan a herh. Rian ṭha tein ṭuan hna seh ti kongkau press conference a tuah ruangah a si tiah theih a si. Pu Van La Lenga hi Falam khuami a si i Phungcawng ah a pemmi a si. Mualkhang khua um Chinmi tlaihkhih an tong, thinphang in an um. Mualkhang khua GAC nih Mualkhang khua ummi Laimi cu India citizen an si lo tiin Siarang palik sin ah report an tuah hna i August ni hra ah khan Siarang police nih ramdangmi case in Laimi pakua cu a tlaih hna. An tlaihmi hna ahhin hnuk a ding liomi naute a ngeimi nutung nu zong aa tel ve ti theih a si. Mah an tlaihmi hna hi August ni 12 ah khan minung pasarih cu amah khan in an chuah hna. A tangmi pahnih zong August ni 16 ah an chuah ve hna. Mah Mualkhuang GAC YMA hruainak in dirhmi a si. Mualkhang GAC nih Siarang palek sinah an report hna ning ahcun minung 14 an si nain pakua lawng an tlaih khawh hna. Tlaihkhih a tongmi Chin miphun hna hi Mualkhang khua ah inn le lo a ngei cangmi an si hna i kum 20 leng khua a sa cangmi an si hna. Tulio Mualkhang ah a ummi Chinmi cu zeitik ah an rak kan tlaih ṭhan te hnga ti hi thinphang le thlalau lungrethei in khua kan sa ko hna tiah thawng kan theih. August ni 15 kum 2023 ah Indiana ah khua a sa vemi Mirang pa nih Chinmi cungah a lungsi lonak a Facebook ah fak ngai in a chim. A thinhunnak a langh khunnak cu cafang ngan lawng tein a ṭial dih. Cun a ṭialmi pawl post tang ah cun Mirang midang 30 renglo nih Chinmi cungah an i lungsi lonak an comment an rak ṭial ve. A ṭialtu pa min le a hmanthlak cu privacy ruangah kan chim le kan piah kho lai lo. Asinain a ṭialmi cu Laiholh in kan vun leh lai. Okay, ka ing kho ti lo. Micheu cu an thin ka hunter hna lai ti ka theih ko nain Facebook ka hawile le ka chungkhar nih cun an ka theihthiam ko lai tiah ka ruah. Keimah le keimah hi Khrihfa ka ṭha ka si tiah kai ruat. Sual ka tuahnak le palhnak ka tuahmi zong cu a um len ve ko lai ti ka theih nain Pathian nih a ka ngaihthiam ko lai tiah ka ruah. Southside biakinn pawl nih an Chinmi pawl America, Indiana cun a donghnak ah kan sang ah an rat pi hna i kan sang ah aa ṭhial hmasami Chin innchungkhar cungah innpa ṭha si kai zuam. An inn ṭhial zong ka bawmh hna, an herhmi thil tete zong ka ṭhenh hna. Nain ahohmanh Mirang holh an thiam lo i ahohmanh nih an ka chawn kho lo. Asinatein ka kut in hello ka piah peng hna i an hawi si zong kai zuam nain an ka zoh duh lo. Nikhat cu an vampang tlakrawh kha sen tak in a muici an thuh. Cun an inn kutka le vanpang dang kha a muici a lar taktakmi an thuh. A hmaizarh ah khan tlakrawh karlak ah a rang in an thuh. Mah hnu khan pakhat pa an inn hmai thingkung nganpi ah a kai i a nge pawl kha a riam hna. Ramdang in a rami an si tiah ka ruah peng rih hna i holh lo tein ka um rih. Cun kan inn pawng i inn an zuarmi vialte Chinmi nih an cawk dih hna. Kan inn hmai ah minung tam chinchin in ka hmuh cang hna. Inn pakhat ah motor thar pathum tal cu zanchiar a um peng. Voikhat niruk ni cu kan inn pawng ah ka thianh lio ah nu pakhat thangpi in a au thawng ka theih. An sin ah ka va kal i ṭhutdan an rak cawi i inn chungah an luhpi an i tim. An kutka le ṭhutdan karlak ah mah nu cu aa tanh. Mirang holh in ka chawnh ko hna i an theih lo caah ka kut in ka chawnh hna an hau. A donghnak ah cun innchung ah kan luhpi khawh i mah nu cu a zei a ti hnga maw tiah ka zoh. A ṭha ko nain an innpi ṭuang ah ihphah pasarih ka hmuh. Mah bak khan thil hi a hmaan ti lo tiah ka ruah hmasat cem a si. Ahodek nih hi vialte inn le mawṭaw an cawknak tangka hi khoika in dah a rat, a rat ti vun ka chim u. Cun dawr ka kal ah Chinmi hnu in ka dir, ka dir ahcun caan sau tuk peng an rau. Coupon le special card an ngei cio i kha card in khan zeitin dah tangka an ngah i kha tangka in khan awngbali an cawknak ah an hman. Hi caah hin hi vialte tangka hi zeitindah biakinn nih an pek khawh hna hnga? Ka fanu le pahnih cu rian an i zuam tuk buin apartment ah an um. Cun an i thawkka ahcun mawṭaw chia tete an i mongh. Cun aho dek nih inn pakhat ah hin minung pazeizat dah an um kho ti rak ka chim ta u. Cun Mirang ca holh le rel rel khawh loin mawṭaw license hi zeitindah an ngah khawh nak a si. Prairie TWP lei ah motor accident pazeizat dah a um cang ti hi ka rel cawk ti lo. Ka cakuat bawm hi voili bak an pah cang i American innpa ti dah lo cun ahohmanh nih an ka chim lo. Southport lei ah palik a simi ka hawipa pakhat ka ngei i a chimmi cu Chinmi pawl nih beer kong hi an theih cang i zu an rit ahcun a buai tuk a ti. Cu pin ah an dihlak tein kuak an zu fawn. Zaangfahnak tein aho tal nih rak ka fian u. Zeitindah biakinn nih hi bantuk innchungkhar pawl hi a bawmh? Sponsor a tuah khawh ning a si hi vialte an tuah bu hin Khrihfa ṭha tiah an i auh peng ning hna hi a si. Atu cu chungkhar an tam tuk cang. Aho khi dah aho pa a si ti le an nupi le an fale pawl zong ka hngal ti hna lo. Chungkhar bantuk zong an lo lo. An nupi le an fale caah zawnruahnak an ngei lo. Puitling deuh pawl pa hna cu kan inn ah basketball ka celhter tawn hna i asinain an naule an i rak put hna i ahohmanh nih ngakchia pawl kha an zohkhenh hna lo. Ka nupi nih leng ah a va chuah i a ṭhawl tawn hna. Kan inn hmai lam ah a busy tuk cang. An fale pawl cu an fim ngai ko. Mirang holh zong an thiam. Mirang holh in nan holh ahcun kan inn ah basketball kan, nan i celh ko lai tiah ka ti hna. Ziah ti ahcun zei kong ah dah kan inn pawng ngakchia dang he an i cheih ti hi ka, ka theih ka duh. Hi vialte lak ah ka thin a ka hunter cemmi cu kan inn pawng hrawng ah thil fir a um pah ngai cang. Kan innpa pakhat inn ah thil a tlaumi an tam pah tikah an inn ah camera an chiah i zanlei 7 le minute 20 ah Chin ngakchia pa pakhat nih a fanu caah a cawkpiakmi cycle a firpiak kha a lang. A fir lio video kha a ka piah. Mah video cu palik sin zong ah ka va, a va kalpi ve. Ka chim ṭhan rih lai, biakinn pawl cu khoika ah dah an um? Khrihfa kan si an i ti fawn. Palik zong hi khoika ah dah an um? Ka text pawl nih hi vialte hi a cawkmi an si ahcun aho tal nih kai fian lonak hi an ka leh ding a si. Cun a cheu cu unemployment an a eimi an um ti ka theih. An mawṭaw thar te chung in thli nih an unemployment catlap a rak choih i ahohmanh nih an rak char ding an i tim lo. Miphun thleidang a hmangmi ahcun kai ruat lo. An dihlak in ka hawi si kai zuam ko nain atu cu ka celh hrimhrim ti lo. Ka tar le ka tar lei sang ka phanh cang ruang zongah a si kho ko nain a phi ka duh ko. Hi kong ah hin ahohmanh nih ceih an duh rua lo. Kai thial lai lo. Cun ka innpa dang keimah bantuk in a ruat vemi he zong bia kan i ruah hna. Kan sang ah kan um peng ko lai. Kan a hlan lio i a sining te khan kan si khawh ṭhan ding caah mah ruangah cun upadi lei a theimi pakhat khat nih hi kong ah hin vun chuahpi u. Hitihin a ruatmi hi keimah lawng ka si lo ti ka theih. Pathian sinah hi kong hi bawmh ka hal cang. Rak ka bawm hram seh. Hiti ka tuarmi hi ka duh ve lo. Steve Hart nih na duh le rak ka si ko nain midang nih ka chim duhmi hi an theihthiam ko lai tiah ka, ka zumh. Midang pawl an comment an ṭial ning ahcun Chinmi cu an cungah an lungsi lonak hi mayor office tiang phan ding in timhtuah a si. Cozah nih Chinmi a bawmhnak zong hi tuah ti lo ding in mayor le cozah upa hmai ah chim ding in timhtuah lio a si tiah thawng theih a si. Mah vial hi kan thawngpang hna cu an si. CCN channel a rak zoh i rak ngaitu nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zong a rak zoh i rak ngai cio ti kan i sawm hna.